什么归心的他们回家也是这是 big good 不累那当然谁来谁来哎呦就就你饿的是饿是饿的不是那里这个月不是在抓东西我想没准不少了结果了谢谢大姐姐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 
Thank you.
Tähelepanu, valmis olla, läks! Nii, esimene väiskond tsikliväljil, kõik märgid peavad jääma paremat kätte, aplaus, peidlas hoidja. Sealt ole väärgel varahatest läbi teema, nüüd pärast ole tõsist rasket kurvi. Sealt varahatest läbi siis uuesti mängleva kerdusega tuleb võtta vasakpoolne kurv. Ja see on sirge, kus saati kiirust arendada ja sikkel me kõrda saasse väravasse tagasi. No nii, väga uhke tubli! Tiim on osame, sõvel istuvad nii pea. Ja vaata nüüd, kas ei ole seda rooli kera. Nii.
jõuab küll ja vaata see valmis läheb City Rallyle mootoriga V20 teine meeskond Dragon tähelepanu valmis olla läks nii kõige roolis on meie ralli kõige parem osavõtja 7-aastane tubli rooli nii väga hea nii vaatame kuidas siis meie lool osavõtja võtab kurmi välja ei ole viga sealt väravate postide vahel täpise kontroll varal sealt siis mängida kirjutusega osa kõrv ja nüüd on parem kõrv ja ja taas juurde. Nüüd on niimoodi, et nad jõuavad õnnikult tagasi siia kahe tarvi vahel. Stopp! Väga hea! Võtas mõtta rastida, kui valmis olla. Käts! Nii, sõit! Nii, rooli ei ole ratta ja jadurun aega. Ei vanna, kõrgele kaotada päras läbi sealt nii tuleb see raske asakoolne kurv ja nüüd tuleb kaas põhja kiiruse sirge ja nüüd siia värava vahel tagmine ratas libises nad stopp nii tähele palu valmis olla läks nii jala meresse kohe madinel nahti ja seadab korva viimane võimalus, kas keegi tahab? Saavutame sulle. Nii, hea kaus! Kõige mees on! Nagi! Kaunis ka kõrvaliga! Jah, see on see kõige pidulik moment. Jah, kõrvali! See on tänasel! Ei, kõige ilusel peil! Eks nüüd tehaks selle mootoriga? Ma ei oskagi veel öelda, eks see õhtul näha. Ilmselt teda tarvitakse mingi aeg. Selge. Laske on ka mängid. Thank you.